sena towar kabia jok mai timong ara datum kacheleng ji aphan kisum kachetong online business po amen pen John Singnar tangka lutchok Seloni jana long bite home ni kachetong ajok inod apran kidam Assam Yarodia Mela 2022, organized by Assam State Rural Livelihood Mission at Deephu Club from 28 September to 1st of October 2022, where you may get self-help group products like handloom, handicraft, ethnic goods, etc. Please visit from 10 a.m. to 8 p.m. There will be cultural program at the event, so all are requests to come and enjoy the Puja Kam cultural program, food and many more exciting events. If anyone wants to perform in the program like dancing, singing, please contact at reception office, venue or in the contact number shown on the screen 700-266-2214, 94011-47014, 8638-051-469. Kardom Pinikabi Prime Time Bertang Tonpen Arjui Tha Nilibemisi constituency kaparlo inglong hawar pen nongnam ka chethangklong mai timongarong kadomari ahawar hempen thoi an kai kera datum kacheleng ahut towar ka hengno parpik pen kacheleng adu donang bomlang Karbianglong pulote inglong ar lokkedo araratum aphaisi ongmunaklang laso joini inglong pulote ason tinta kitangre kiledam deason dopiklang Kidam tang Karbianglong ningkan phosose kaching thor pu amen pen along amayalong arlingit hetum ningjever alamlo bonta lamchak apor kipi pen loksi apor kepadam amat sai patangti si ong munaklo Mai timongarong kadomari ahawar inglong kedo aradatum thoi mati siluni jan pen ji langso ahin towar pen ha hem kachidam atowar jesemet phere meme nai adim ke chai langsor leng hello Non malom la pen hakko penta pusi bor I bor apensi cheleng nang bom lang la sila haya to war sarkar pen kasalam pi ke pang khrea joini ka cheleng adu ke do lang ikhur tha Koilamati pen Samson inki Karbianglong live Lakhaing ko rapho ni MSC constituency ke parlo Koilamati mission towar krong thom ka chetokalong computer akulat ka chubia bangphu John Singnar suring koi penabat atangka online business amen pen lutchoklo No nakai ke digital akai mobile ot cry ajok kisung ka chetong bangsuri ke joy ka chetong bangsuri Koilamati kudam terang arong amikar John Singnar aphanta inut Rahul Amin puamunit Aadhaar card lapen Ayushman Center nang pipo puapen ajok kulat along kinang jiason amung puamen pen ajok tangka suring koi so se tangka ingsoklet lo tangka kaddu gawi PA rapike WhatsApp group along anta remove that lapen phone le call seta busy kalite switch off pulok si ang thek keklang John Singnar la pusona ki sungke phopen choki hola thana long an chitini phai inquire player ni FIR ki pidam ji aphan anta damlo bonta la pusona lam ki long ke kiriji ki sungdo la pen ahok hemate fraud atum pu pen ajok thana asota FIR dengdun de det pusi ki sungke phove ga bangphu John Singnar pen nang pachini dun ঘটনা के भो माने के संगे भो ल phalo ni phan anut monit khomia lamben sina chingki la pena nange chingki bom ho nili phan la pulo je nili phan Aadhaar center nang pipo la pena sman ID ta nang piji la pena haya kam claim te nang li paisa do po yat po nili phan ang chak lo ke nili bisas lo la pen bisas a join nili aprang si document phan bala tum paisa nang hang pen nili pharu pho send la hano ke send first ke send change pharu pho la hano la pen dat engke nili phan certificate ko do la Aadhaar ko family bate la nili phan approve lo ko na fila
no oke je ni ta bisas lo je ahok lo bon po la social worker tu kan ko ke kolam lo ke la tumbang rahut ami to amni rabang ni le phana pulo lahai saman mane homuchi namang ji homuchi namne te lahai da pem no aji ta pa active no ko ni le phana pulo jong sin nai pute ni le tum lahai documents ta mane hormuta ni long dolo asi poisa le ang bothai na pulo saman ta ni le phana baklang lo la Aadhaar Center jindu kiklemia apota sami mobile long silai loko ko mama ge baklang ni lo ni le phanda kan se ni le phan kuna ko lo group na group amen bola CSC inko jinu Aadhaar ID ko ya ge song se ni le phan group na admin Lasika dukawe arachita ilitum kachere nangji akinang sot athema nona kai tangka kelong akijoy ke kali lapen ing ibu propen kelong atangka banganut ka pregaphan kapacholong lede ji aphan anutin ta kachere lapen cherok tokpen kidonangji akinang sot thedung binong Vekji betul lah, so pesara celong le, ni tum tari cakap pesang thandak lo, lahai ke bang komputer pen, bang isi, pun pesini pan pulo, bang isi lahai ke ritak pulam lo ke kes pinjam apa pinjam ne, pulau ni pan pulo lo, ahok lo, pidiat ji ni hang lo, sampai nang ni nang than pa makeup pen, kes pinjam lo pulau, pinjam le, fire pan, cik than lo, kes pi kang ke dah lo, lahai problem pen mah. tang ta hala WhatsApp group long admin number la pan hala so puthak nang le police aphan than ma da kala na contact number do ajat do ni le than lo poi la son lo abeng amen lo than lo ni la so beng along si potha pu ke federal bank po se than lo la pen than der pen number da than lo amen na than lo pin code da than lo same alang tu ma ne thek thek ne thek thek lo si na pu pen ni ta an thek da lo ke tang de non nang li la bang so khotana ke phoke la paisa la an pothai app na phidang le phan copy lo la tun respond with that ma manang le phan number nang block check la son ma ni phan ba nge no ma nge la son nang lo ho si phone le call sa me si sab lo WhatsApp le text ta me thang ta ve de lo reply pe da reply ya ve de lo la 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 Choki hola pen Sonjit Kro Koilamati pen Samson ingti Karbing long live Amar Jivan adawai kinangji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji lapen an parta nanglina hok damde hem tot lun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan Pangke বর্তমান la umur jiwa na dua cendon pen jalari kengki sukat iri kengki sukat timi harja hai bang sap ni pun bom la phasa tipi jon bang ko la sia ko non kacien thulu Klar dak pen kachini jiaphan Troxy Highway hini truck pho highway Troxy nerke palong humri ignon Borpothar Police Station angkang kedamtang chiti ni phai ingkora phorni ada porphai truck apor malom Selonijan petrol pump adung adu kekek along men bike hejan kache tonga jok inut apran kedam lapen inut ahiring tangrak pen areng keso Birta kelong duna tengke number along Karam Festival ajo kelang dun pen jir popo banghini Selonijan petrol pump along adap jangthu chethai dam pen amithang ahem bogijan an keche dam bom apor hutsi la sohuni phonanglo kache tonga hir kang tangraga jok inut Lakhan Kumar Artaningkan Inkoya bang Adimalong Amat Apran Damjuilo Lapen Inut Chankor Artaningkan Inkora pho Setami Ahiring Tangrak pen Aring Ahu Kisojok Bokajan CH Sialong An Se Langpon Bomlo Kachingkoy a bike registration number laki AS03 P4002 Lapen Hala Kepatong Vek a bike Ihomabang Asoy Gimi cho NC Adimalong pen Kachong Hujuilo Borpothar Police atum Karjulong pen Adimalong anpali dun si kinang sot asai kido an deng ponlo lapen kithi lot abang aphan setami postmortem asai aphan deng ponlo Bokajan pen Anantirang Karbing long live Pining suri hini ra ingkora hini aningkana pharman kidamtang chiti ni phai khrephorni pen ke pathu pangcheng si kidamtang chiti ni phai ingkora phorni angdung kiti pathu pondo Labangso ke pathu lake Diphu Daisi sangkang ni hang ni jang Karbiang long lapen Dima Hasao district ethop aparman ingdeng hini inter Paris football pathu pondo
labang so ke pathu pon along kaddu kawe teran kret rock an chetong pon lo angdung kiti ke pathu along aluhi sarpo man pen Karbi Anglong Thomas Council EM Surjo Rongphar Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar HDP Sports Association Chunbang Kaman Tiso Father John Timong GBSGP lapen penangan kethe kidingatum chetong dunlo Bangso angdung kiti ke pathu kache phopon lake Dokmoka Paris lapen jirikenteng Paris ang bongsi pathu che phopon lo Dokmoka Paris team atum ke pathu ke thek chera jok 2-1 goal thapsi jirikenteng Paris team aphan parempon lo Player of the tournament Kyatchan Samayang Man of the final match Rajiv Kerkata Best goalkeeper Jirsong Ronghang Highest scorer Louis Marak atumaphan prek jump ke thek ser anong e pi pa jirpon lo Ferangke thingno ke haya team Dokmoka Paris captain Emmanuel Teron pen nangke thandon ki coach lapen team atum kachepaduk ajoini si ke hai ponlo lapen ingdeng hini inter Paris football tournament ke hai anong ek ke ponlong ki ningarong piklopusi ningje pon Nile tu labang so khela non la second inter Paris tournament la itu kaceng hon father Matthew amen pen ki bia labang so khela halong nile tu mudan cepaduk lo lapen te nile tu phan ne ke wan lapen te nile tu phan ne ke thana coach alang litum same cepaduk pek labang so join ne pen si nile tu piniar ni nile tu Dokmoka Paris atum nile tu winner pon long lo la si nile tu matim setame cepaduk pek lo labang so khela pachuneng keceng si ang deng abang ke nilitum runners up pono lasi labang so apot si nilitum samian ko puthot labang so ningkan bang ke la pachuneng anso se nilitum chipaduk pensi nilitum peneng ke banglo chari pami pensi nilitum banglo lasi peneng bang ke nilitum keceng si anong esi poniklo Halapu Inter Paris Football Committee chunbang Father Nelson Teron pen Ferangke thengno nangke pachini ponki Labangso Inter Paris Football Tournament kibi ponang koke jesemet ke pathu hin kapachi hung pen ke paching thordunji aphan athe ke pathu anathuta ilia khai ke charli nangji dopiklang ke pathu penta emina longri aphan nongme ekewan pg aphan si mang ponlo Elitum labang so sai ki klempo na kemanga bangele lo kapathu anathuta elitum chingthur ponangji lapen kapathu ke elitum ka ki ok pran phana ki medo julason anlan so selitum angsong ke lejia phani tumta kacharli ponangja sona son dolang tum school lo ngacharli college pe kacharli kapathu na thuta tum kacharli ponangja son do anla ason selitum amunde tumta sor ara tumta aprang leji le pen tum Karbi Anglong aphanta nong thang evan piji mantuni puitum ning ka chethe do lasi tum labang so sai ki bi pen aprang selitum ning ka chethe lo itum kapathu na ta kaching thu thek je phan le petum amen petum akhe ki klang dun thek je phan Karlitang Reverend Father Matthew Thomas Karbi Anglong Catholic Mission of Harman ningkan plikep sase sai nang ke klem thekdam long si alang li men pen pathu bi ponlo labang so ke pathu long nang ka cherap chito dona tuma phan lapen Karbi Anglong Thomas Council EM Surjo Rongphar lapen man peng ke thekiding atuma phan akero pajir pon Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Pini prime time berta ke lapuan si kang tonik lo